damini debatana sumurung sian salut roha ima mangaramoti akka teate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Saloma dihita saluhutna damang dainang alana onma hami marjamita dison adong do istilah na mandok tak kenal maka tak sayang, kenal maka sayang. Ia au namargoar pandita henni boru stanggang dainang pangitubu boru sinaga amata marga manulang toludo dihamidak dana dua bawa sadaburu hami sonari mertugas di daerah Sumatera Utara HKBP Resort Saroha Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli na mardalani dohami damang denang na tu HKBP Cibuburon pas ketepatan adong do keluarga di son jadi son mahita pajupang damang denang turpuk jamita di Mingguta Sadarion imanatar surat di Pesalmen 130 ayat sada rodi ayat onom songonon ma hatana Ali Jahoba disulikit jalari tanda hodo au sai di boto hodo manang na hudul manang na jongjong au garis yang nadau dia tusi hodo pikirakku manang mardalan-dalan manang modom au di sege hodo au jala takkas do di botoho akka dalakku sudena aida ngadong nanggosada hata di atas dilakku tongondo ale Jahoba di botohodo sudenai tolesian pudi tolesian jolo dihaliangi hodoau jala dilinggom tanganmu doau tung masuruk kudo parbinotoan sisongoni diau mati bohudo dan hadongdongan au ima sahatna dihita damang dainang hobar tu topik ni Minggutta patardo saluhutna diadopan ni Tuhani dang adong nabuni diadopan ni Tibatang di pardalana ni ngulutta adong do panggoran ni roha manang sunedesis manang suara hati na mandok ulaon ma nadenggan ulaon ma nadenggan asa dapotan tua pasu-pasu di tonga-tonga ninguluta jala tarida dohita gabe tindangi Kristus di tonga-tonga ninguluta alai alang godang do suara nasian portibi manang hagiot ni daging jod do tanpa tasadari madabu dohita di ulaon na adong di portibion jala tanpa tasadari damang denang gudang dohita mamakke sandiwara ido nadidok akka parende dunia ini panggung sandiwara sai adong di bagasan ngulutaon ikon ulaon ma songon na pinangido ni Tuhani alai sejut-jut mar sandiwara nguluta inna kaparende musay dia ka ulauta alanido dihita amang inang molo jut-jut adong suara hati mian di tonga-tonga ni nguluta na mandok dang adong nabuni diadopan ni debata patardo saluhutna pasti taulaon do
na pinangido ni debata tu hita. Songon na dialami parpesalmen di perdalana ni nguluna si Ganupari. Dihatindakon parpesalmen di tonga-tonga ni nguluna ima holan debatado parbinoto na sun dangadong na asingna. Allah na berlatar belakang di bagasan turpukon amang inang ima ala diida parpesalmen akka dewa-dewa, akka raja, akka kaisar ikon disomba. Ala ni ido didok para pesalmen di bagasan turpukon terlumubi pengalaman Raja David parbinoto do debata di akka ulauta Siganupari ima na didok omnipotent, omniscient, omnipresent. Di dia pe kita maringanan amang inang diboto debatado. Salah satu contoh takas do ditanda debatado hita amang inang. Jala di tonga-tonga ni ngulut tape amang inang. Adong do suami istri dang takas mananda suamina, dang takas mananda istrina. Taidama bosa masa di tonga-tonga ni nguluta ima songona masa nuaingon. Dang takas ditandai bana di tiki manjalo pasu-pasu perdongan saripeon dang boy sirang ia so sinirang ni hamatian. Alai mampu istri manang suami manimbil sian parsaripion. Ala na ahado amang inang. Ala dang do petakas ditanda suami isedo istrina. Dang do petakas ditanda istri isedo suamina. Ido makana molo tabereng di zaman wengon, zaman nungalam canggih, alai di bagasan kecanggiani disima buni akka pangalaho di tonga-tonga ni nguluta. Ala ni dihita amang inang. Molo takas do tatanda isedo suami pasti Ganupari tapuji do suami. Di bagasan hahurangan na ikon mampu do hita manjalo. Nang songoni suami ikon takas mananda istri di bagasan hahurangan na. Unang menuntut ido makanadong do ende na mandok Ganupari molo taindio ni holong mi tua usai sahar sahur matua. Coba boy do amang inang mangidu tolong asa mula siani takas ditanda isi do ama si sedo suami na isi do inana upangi do ma parjolo tua mata na di bagasan sadarion rapak marminggu martua ma diida ma inatana unang diida inatani halak mardosa dainang da amang da diida ma molo sadarion rapak marminggu suami istri martua ma dainang da amang da pangido ma diendehon dungi diida ma inatana da dungi dokon ma ido atai Tuhan takas doh tanda inatakku damang da parjolo ma ama holong mi tuhau sai sahat saur matua dendion damang da dungi diida ma inatana unang inatani halak mardosa bahaya dainang da amang al beta sada dua tolu diida ma inatana na marminggu molodang marminggu bertobat istighfar damang da inang da sadarion martua ma aulasian rohaku molo suami istri marminggu molodang marminggu suami istri adong tanda tanya dipertanyakan ala nahado dungi didok ma istighfar bertobatlah damang da ayo diida ma molodang adong inatana marminggu tunduk ma didokon ma Tuhan istighfar inataku dang marminggu da amang da sada dua tolu diida be sada dua tolu holong mitu aka ama ma parjolo da anon hupun tendo sada dua tolu holong mitu hausai saat molo au hupun ten mainang da amang molo nilai marende jago songonakin kuramai alai pamerengon na dangadong alai nilena gabi lipul ma ala marende lipul pamereng dangadong nol nilai lipul aka ida ma dainang da
molo na poso ng pola da akaina ma di ida ma matana molo marbinggu moliate molo dang marbinggu berarti dido manon istighfar da sada di ida ma matana unang matani hala mardosa da ido unang diberi amatani hala sada dua tolu holong di ida akaina molo marende nilai 40 alai molo pamerengon 80 jadi dahudo tuhita mang inang songon dia debata manandahita ikon songonido suami istri sangat disayangkan suami istri godang dang mananda isedo amatan. Salah satu contoh taida mang inang di zaman wengon godang do amata holan menuntut di sondang mang da akamana burju do adong disan. Sona akamana burju amen. Ido adong do disan. Holana menuntut. Holana menuntut alai adong do memang ama na betul-betul manjalo kekurangan kelebihan istri. Dungi adong do istri pesongoni. Jadi molo nahuida mang inang on hedo kisah nyata nahu alami inangon ditikingulu ni amat tahun marniang kurus curat ma ina tahun tuau ay biasa do molo ruas curat tu panditana ditanyakon ma sehudokon ma sabar ma adong dua non tikina hape mate ma amat tahun lam liling ala nang mate amat tahun lamok ma inangi saya dokon jol mama ay asing ditiki mangulo amat tahun inangon marniang hape dung mate amat tahun inangon mok kesimpulan na berarti makan hati alai sabalikna adung do ama tong do marsendiwara mate ma inangon di jolo na torop pas di sido awinang biasa ma molo mate ruas pitorodo pandita say mangandungi amangon inang sama tadi konon suara herana mar bas barito songoni ma suarana say dulang-ulangi amat taon na malo na maton mangandungi di bagasar haku di udok ma sanduara na hudok tuhita mang inang godang ngulut tahun memakai sandiwara manang marsi paulaula hipokrites lapatan na holan marpangaci di tonga-tonga ni nguluta natadopi di zaman noengon buasa masa terjadi naso di halomon debata talumobi di tonga-tonga ni keluarga halak Kristen amang inang alanaha dang do petakas ditanda nasida isedo debata di bagasan nguluna jala dang dirajumi nasida dang dida debata ujungna amang inang marlomo-lomo mangulahon dosa alani dihita amang inang taingot bema dosa jot maringanan di tonga-tonga di nguluta jalai kon taingot ma amang inang yakinlah dosamu akan terus mengejarmu dan akan menemukanmu and be sure your sin will find you out lapatan na amang inang di dia pahita maringana di kon taingot ma na parjolo selamatkan parsaripeon di tonga-tonga ni keluarga ikon takas tatanda manang ahape hahurangan suami manang istri ikon mabiar mahita amang inang tu dosa jadi kekurangan suami kekurangan istri adalah kelebihan di bagasan nguluta unang adong berencana sadi hari do hatop mate amatakku sadi hari do hatop mate inatakku unang amang inang selamatkanlah parsaripeon di tonga-tonga ni keluarga saya taingot ma amang inang sampai ajal menjemput dang boy sirang ia so sinirang
nih hamatean. Terimalah kekurangan pasangan suami di tonga-tonga ningguluta siganupari. Dungi dosa ido jod amang membaen kesenjangan sosial di tonga-tonga ni keluarga. Taida mah dosa buido lupa isedo keluarga, isedo eda, isedo tetangga, manang isedo jolma. Ujung namang inang homo ni lupus, manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Setadok do holong rohakku tuho nama alai parniulaon di tonga-tonga ni keluarga membaen jarak ima homo ni lupus, manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Alanadang mangula panggora ni roha amang inang tertutup. Salah satu contoh adong do apala edatta ngadi boto ulaw na najat aleneng mate mana say di dokma tu edana Roma edanaon mandok. Terlambat sudah kau datang. Hidup dilanjutkanlah, terlambat sudah kau datang padaku. Tuahama amang inang ditiki sehat hita terlalu kejam, terlalu bengis tu dongata. Ay manusia do hita amang inang. Manusia jolma na tinopani de batak segambar dengan Tuhan imago deh. Dan adong perbedaan, molotong pe adong perbedaan alana status jabatan pangkat tengok bema martiki bedo sude. Dan adong na hot di Portibion, dan adong amang inang. Au pribadi saya dua do hingot. Sada pensiun, songon au mah pensiun anon umur 5 tahun, dungi mate mah. Holan dua pensiun, dungi nga pensiun. Roma apa joni Tuhani. Di Joma, molo na dengan taula hamba yang setiawan, mari masuklah. Alai molo na jukat salelang mangoli di Portibion. Go to hell, dunia neraka lah inganan. Tua kahalak najat. Alani ini hita mang inang tahabiari mah dosa diakka ulauta ala taingot bema tabur tuai marlaku do dihita amang inang. Unang setadok dang diida debata dang diida ise mandok dang diida debata mang inang ay sibulis do na mandok dang diida debata ulaon manajat ulaon ma inna sibulis ma Roma suara Tuhan suara hati daong ulaon ma nadenggani Roma sibulis daong harga diri namuse alana hita kepala pimpinan manajer manang direktur lomolomota muru tuaka dongata unang tanggap dongat tahun anak buah alai tanggap mai sederajat molotung pe di ada instansi status direktur manajer salpu do sude madabu do tu ukuran piga do 2 kali tolu do songonak kini saya masih paidan ingot mah buasa dion saya masih paidan tong do mang inang mati do sude hita dan adong naleleng mangolu di Portibion mati do holan mamereng tiki adong napar jolo adong napar pudi songo den do horas parjolo parpudiro holan partikian do amang inang hita na mangolu di Portibion dan adong na hot di Portibion songon sorhani padati do mar putar do sude Portibion adong sonari na marlas ni roha adong sonari na arsak ni roha alai tengok bema ulaon ma nadenggani macelas rohaku membege kor di tonga-tonga ni huriat tahun nak kini hukutip kor ina Teresia mandok unang kijang rohatta mangulu hita alana sola gratia asini roha sabing hanya karena anugerah amang inang buasa boy hita rapak mamuji gor di Tuhani ala anugerah sola gratia asini roha molodang ala asini roha di rumah sakit do hita rumah sakit PMI Bogor rumah sakit nadong ison mah masuk rumah sakit mah ala itu ani mah marlas di roha do hita ala asini roha dungi kor ama agape
namandok tuhita di bagasan sadarion ima asa toktong mahita mangulu di bagasan Tuhan ingot unang tarlalap godang akka ari-ari gulutta tikking tarlalap holan mangluli portibik au hedo mambege sada ama tudongan nama makatai di sido oleh tarsonggot doang nah huripu sadi hari do hita kor ama nah huripu ido hatana tudongan na alai do sadi hari do hita mang tukape inna tarsonggot tau bah dang diluli jolma lawa tu par mingguan manang tu bagas joro alai dilului do hagiot ni daging sadi hari do hita tukape romuse akka ina son ina nabur juda inang da ina sosialita sadi hari hita mar arisan tu dia dison na murah-murai dan pola tu puncak inna HP ubereng pelian tahun na ala puang alama sangat mengerikan dan diingot pelian tahun na alai diingot mardalani sosialita nah udo tu hita amang inang tohodo idok konkor ama agape unang lalap di Portibion tohodoi macet toho dipaingot do tu hita persatokinan do Portibion dungi kor remaja na poso na mandok sangat bagus semua baik kau berikan hidupku berarti apa arti hidup ini kalau hidup menjadi dibenci dihina karena perbuatan jahat songon nah masa di tonga-tonga ni Portibion amang inang ya, banyak kita lihat yang tidak diinginkan Tuhan. Au hedo martugas di sada huria, hudok pendapat dia do nggodang di zaman wengon, nadenggan manang najat, alusna najat, buasa amang inang ima kenyataan natarida di tonga-tonga ni gulutak. Salah satu contoh musai, molohita mardalani adong do istilah namandok malu bertanya sesak di jalan toho tasukun pas musai natasukunon mungkin tidak anak Tuhan disukun Pak Bu kemana jalan mau kesini alus nah hera alus neng menggonggong kata saya tersonggot nah hudok tuh hitam mang inang coba kalau kita lihat orang yang di seberang sana kakinya dipijak Mas maaf ya besok saya mau memakai kaki saya luar biasa hedo hu praktekkan amang inang alana au he martugas di Palembang songoni do jolma di Palembang pada umumnya dan ditanda pe ale molong edokon monggo berarti bersahabat pindah mau sen Palembang tu kota di sadat kota mar belanja mau pas hujan di dege mapat tu inarohaku ikon boy hu praktekkan molo halak Kristen ikon labok di dege mapat tu hudok langsung Bu maaf besok saya mau pakai kaki saya terkejut dia idokon sopo jenenge jenenge baru setanggang dikum nah hudok tu hita mang inang lakukanlah perbuatan yang baik tarida molo taingot hatani Tuhan Yesus ikon hobbar taulahon diaka ulauta siganupari amang inang alani dihita di tonga-tonga ni nguluta amang inang molo jut panggorani roha suara hati mian di bagasan rohatta las disima tarida buhitta pangalahotta gabe sitindangi Kristus taida amang inang gudang dohala boros bohina dan sesuai umur 60 adong dohala gabe bohi 40 tahun ala mangula hatani Tuhani ala sabalikna adong dohala umur 40 gabe umur 60 ala dulaona akan najat dosudik ala ni dihita mang inang unang tahasomalhon mangulaon najat ala suara simbolis mandok molo hulaon najat naik
prestise harga diri. Inahita ma unang amang inang taingot bema patardo sa luhutna di hadapan ni Tuhan. Apapun yang kita lakukan amang inang, semuanya nampak jelas dan adong nabuni di hadapan ni dibata. Molotungpe di bagasan roha ni sasahalak didok daktari dadoi dan adong nomboto aha nahulang suara simbolis dong amang inang alani unang ma ganggu rohatta, unang ma amang inang lakukanlah yang baik untuk Tuhan. Apa yang kamu perbuat semuanya untuk pasangapon goarni Tuhan Yesus dan asa terbarita goarhu daw nga manginang alay ikon jujud mahita mandok apa yang Tuhan inginkan dalam hidup kita. Di dok Tuhan Yesus matuhita yang diinginkan Tuhan adalah melakukan kehendak Tuhan. Jala taingot bema amang inang disadatiki ikon ta pertanggungjawabkan aha nataula diakka ulauta. Kita harus bertanggung jawab yang selama ini kita lakukan yang jahat semua, terimalah diakka ulauta. Jadi posdorhaku dihita amang inang topik ni minggu tahun paingetok kita hidup berjalan terus alai di perjalanan minggu tahun Tuhan mempunyai rencana diakka halak na mangulaon na denggan unang adong na berpikiran molo mangulaon na denggan rugi dah ngomong godang do labana molo taulaon na denggan alai molo taulaon najat amang inang disima lam bertambah-tambah pemikiran simbolis. Jadi jok-jok dohala tanpa disadari mindset pola pikir sudah diracuni simbolis. Sudah diracuni simbolis. Isarana molo tapasat mah hamuliation ala di bagasan haipason, ala di bagasan parsaiton nungadong suara hati mandok pasat mah hamuliation. Roma simbolis ruginai molo di pasat tutuhan itu magon mau merdalani tusan-tusan. Ima salah satu contoh dungi dang dingot mandok muliate maritehite pelian tahu godang do hepeng ni huria nakin hubereng do marsal do songonon inna simbolis ma ujungna gabi sudat ma pasaton pelian tahun. Jadi dihita mang inang saya teringot ma perbuatan yang kita lakukan adalah jelas di hadapan Tuhan. Alani ikon merlujung mahita amang inang mangulaon songon na pinangidoni Tuhani ikon tahasomalhon ma mangula panggora ni roha sunedesis manang suara hati sa sitong na mangulaon na denggandu jod coba berperang kita selalu berperang mangurupi na pugos mangulaon na denggan adong do perperangan saya tengok ma peperangan rohani ima si Job itiki di bagasan hamoraon alai terjadi ma peperangan rohani simbolis do debata nang songoni dihita amang inang peperangan juk do alai konta alo ikonta alo ma diakka ulauta siganupari asaboy do hita amang inang marlas ni roha ta buka main deta nomor 772 ta buka mamang inang 772 772 ayat sada tambah tolu